Nā, 20,000 whakamātautau hohoro e tukuna atu ana ki ngā kura kaupapa Māori o te motu hei āwhina i a rātou ki te whakahaere tonu i ngā kura ahakoa te karapotia o rātou e te kōwhiori. He maha ngā kura kaupapa Māori kua kati nei i ō rātou kuaha i ēnei wiki nei, nā te tini e māuiui ana e noho rāhui whakamohoao ana rānei. He mea nui ki ētahi whānau kia tuwhera tonu ēnei kura, anei rā a Regan Paranihi. Kua hoki mai ēnei raukura, kīhai mō te ako, heoi, kia hīri ake te mānuka hei tauawhi i te hapori, kia tuari i ēnei whakamātautau ki ngā kura kaupapa Māori 305. Ko tā ngā kura kaupapa Māori he whakamahere, he hui tahi kia whai haere i te ia o te wā, i ngā āhuatanga o te wā, kia puta ora Tātou te tangata. Nā te ngōuruuru o ēnei whakamātautau i kite i te kapinga o ētehi o ngā kura kaupapa Māori puta noa te motu. Tēnei wā, tahi hautoru o ngā kura, ko pā atu te Omikona ki a rātou. He rautaki tēnei hei āwhina, hei tiaki i ngā whānau kia tūwhera tonu ai. ō tātou kura. Ko ētahi o ngā whānau kei te noho waenga pārae, neke atu i te rua hāora te taraiwa atu ki te tiki i ngā whakamātautau. Ā, whakapono ana a Sherry Centeno kua takaroa rawa rātou e tāria ana ki ēnei rawa. Kua roa rawa ā tātou Kura Kaupapa Māori e tatari ana mō ngā whakamātautau. Ā, He mea nui kia noho haumaru ā tātou tamariki, ā tātou whānau i tēnei wā mōrearea. Hei tāna anō, ka whai hua nui ngā kura kaupapa Māori i ēnei rauemi. Koinā te whakatinanatanga o Te Aho Matua ki a, ki a tātou. Ka māmā noa atu kia haere tonu te kaupapa ia rā, ia rā. Ka tuari ēnei pouaka whakamātautau ki ngā kura kaupapa o te motu hei ngā rā e tū mai. Regan Paranihi, Te Karere.